Mae bob dim yn mynd tits up efo'r bloody menopause ma. Neu tits down ddylun yn fynd, mae bob dim yn mynd lawr saws. A mae'r hormones di neu fi fynd just lot mwy crwn, so dwi'n trio wan, colli pwysa. 7 mlynedd yn ôl nes I joinio clwb colli pwysa. Dwi wedi colli 7 stôn. 7 stôn. Ond yr un bloody stôn dwi wedi golli de, cos dwi'n joinio bob mis Ionawr pan mae yna special offer. A wedyn dwi'n colli stôn. A wedyn dros y flwyddyn I gyd, dwi'n rhaid y stôn yn ôl ar eto. Ond blwyddyn yma, hon di'r flwyddyn de, dwi'n mynd I 90. Dwi'n mynd I golli'r pwysa yma. So dwi'n trio exercise yma. Dwi wedi prynu llwyth o exercise machines dros y blynyddoedd. Gyna fi feic, dwi'n licio fo, mae'n ôl i'n brifo bod dwi'n mynd ar hwnna. Mae gyna fi cross trainer. Dwi'n licio cross trainer, cos dwi'n gallu gwneud dim byd arall efo'n wylo tra dwi arno fe allan sbio ar Facebook a bethau. Gyda fi treadmill. Dach chi'n gwybod be? Maen nhw I gyd yn rili da am ddal dillad, da, rhaid I ddweud. Dach chi'n gwybod y treadmill, da? Dwi wedi gael oes 10 mlynedd, ac yn y 10 mlynedd yna, dwi wedi gwneud 12 milltir yna fo. Mae hynna dda, dydy? Mae hynna fatha mwy na milltir y flwyddyn, dydy? Mae hynna reit da, dydy? Ond boring ydyn nhw, da, just cerdded a sbio ar teli neu sbio ar wal neu beth. So weithiau, da, mae'r menopause ma'n neud I fi fethu cysgu. A dwi'n godi, oriau ma'n y bora, sbio ar teli. Ac ar be dwi'n sbio? Shopping channels. So nes I weld y peth ma ar werth o'r enw Ab Lounge. Oedd o swnio'n ffantastig, dweud. Gorfod arno fo. Mae fatha cadar canfas efo lot o springs, iawn. Edrach fatha rhyw sun lounger math o beth. So gret, de. Ab Lounge. Gai fod yn lounge, gweithio'n abs. So nes I ordro fo. Ond oedd o'n dod o America, dweud. A mae bob dim yn America yn massive, dydy. So pan athon ni gael o, oedd o prin yn ffitio trwy drws ffrynt. A pan eisiau setio fo fyny yn y lounge, meddwl, fedra I watch a teli a neud yn abs. Oedd o rhy fawr, de. Oedd am lle iddo fo yn ganol y lounge, bod gynnon ni lounge reit fawr. Oedd o'n massive. Mae oedd yn mynd I dympan. Oedd o'n shed am hir. Just sbio yna fo meddwl, bechod, sa chdi di bod o dda. So anyway, hwn di'r peiriant dwi wedi gael wan. Vibrating plates. A mae'n mynd really fast. Dwi'n gorau gwneud dim byd. Just sefyll yna fo. A mae'n symud y bloneg I gyd o gwmpas.